Raida chayatwi borok phaimani twiwi aswk choba kotor kotor wngwi tongmani jorao bo tabukbo choba no naikolya wngwi tongo hapan, khel khaithiya wngwi tongo administration. Omo hai jorao Khowai, omo hai jorao bo choya raida chayatwi borok phaimani Bangladesh ni ha ari swbaiwi raida swbaiwi. Haino hai miya Khowaini Baijalbari thanani Belphango khoroknwi wansa Bangladeshi khoroknwino kasukha police. Borokno thanao tlangwi swngphirikjagwi tongkha. Patimung pha salo lahar kotoro Mohanpurni simi Khowai Belphang naka point o kasuo borokno police. Romjanai Bangladeshi khoroknwini mung Khokon Sarkar bai Onik Sarkar. Police borokno twi case kaisa nawi tabuk naitukmung samung khlai tongo. Obo hai khe sal brum brum manjagwi tongo borokno naitukmung naituk tongmani yak ulo bo kwcharo yaktun khlai tongnai dalal rokno romwi manya police. Borokno tini dorbar nogo tisajaknai hinwi bo sai khwnarkha Khowai police. Moving আসছিল, তখন এই অটোর মধ্যে দুইজন, দুই ছেলে আসছিল, যাদেরকে আমরা ডিটেইন করা হয়েছিল। তাদের নাম হচ্ছে খোকন সরকার আর অনিক সরকার, দুজনই বাংলাদেশের। তো তাদের কাছে, তাদের পজেশনে বাংলাদেশের টাকা আর মোবাইল পাওয়া গেছে। তো আমরা মানিয়ে নিছি যে তারা দুজন যেহেতু বাংলাদেশি, তাদেরকে আমরা ডিটেইন করে থানাতে নিয়ে আসছে। তো এখন আমাদের তো অফিসিয়াল প্রসিজার যা আছে, ওই অফিসিয়াল প্রসিজার মাধ্যমে তাদেরকে ফার্দার প্রসিডিং করা হবে। একটা তো সিলেট ডিস্ট্রিক্টের, আর একটা তো ব্রাহ্মণবাড়িয়া ডিস্ট্রিক্টের। আচ্ছা। কোনো ডকুমেন্ট পাইনি। তারা জিজ্ঞাসা করার সময় তারা স্বীকার করেছে যে তারা বাংলাদেশি।